Hello, everyone, and welcome back. We are happy to have you here as we come to the final Arias Diamond Way class in this course. Over the past days, we have had the precious opportunity to study these teachings together. Kami senang menyambut And Anda di today we sini, continue kelas this terakhir dari journey with Diamond class Class. 9 with Geshe Michael Roach. Dan sekarang kita akan masuk ke Please kelas 9 settle in yang and akan enjoy dibawakan today's oleh class. Jesse Michael Close. It's my pleasure to welcome again Geshe Michael Roach. Jesse Michael Roach. Kita sambut kembali guru kita, Jesse Michael Roach. Hi everyone. Halo semua, Welcome back. selamat datang kembali. Did you have nice classes of yoga or dancing class? Apakah Anda mendapatkan kelas yang menyenangkan waktu yoga atau waktu Did you menarik enjoy? menikmatinya? Good. So remember today is our last day. Ingat bahwa hari ini adalah hari terakhir. It's sometimes feeling sad, Kadang kita merasa sedih, but better rejoice that we had. tapi rasa senang yang kita miliki And rejoice that we are here together creating such an amazing seeds. kita merasa senang berada di sini untuk sama-sama menanam bibit yang luar biasa. Thank you for everything. Thank you for being on time. Thank you for Terima kasih following untuk our semuanya. instructions. We Terima are kasih sudah tepat waktu. Sangat dihargai. 感恩大家的配合，我们内心真的非常感谢大家。 Without all of you, we wouldn't manage here. Thank you. Tanpa Anda semua, kami tidak akan berhasil melaksanakan ini. Terima kasih. 今天的一切都是无法达成的。 So, we are still on a bridge to Diamond Way, course 6. Kita masih berada di kelas Bridge to the Diamond Way, jembatan menuju And it's a cara last hidup class berlian with Geshe yang Michael. ke-6 dan kelas bersama Jesse Michael. Please 今天是格西老师在此次课程的最后一堂课了， welcome Geshe Michael Roach. 让我们欢迎格西老师。 Jesse Michael Roach. 欢迎陈堂老师。 Go, go. Hello. Hi. Halo. Thank you for being so nice. 谢谢大家。 Terima kasih sudah berbaik hati. I always take Jasmine's photo of the group to my house so my wife knows I wasn't in Singapore drinking. 对，我总是会 Saya 把 selalu membawa pulang foto saya bersama Jasmine dalam kelompok supaya istri saya tahu bahwa saya tidak di Singapura untuk minum-minum. All right. I think we have one more class, Brian. Kita punya satu kelas lagi, bukan? So please repeat J Tob Yeshe. 大家跟着念 J。 Tolong diulang. Jaito Yese. Jaito Yese. This is the name in the ancient books. J means afterwards.
然后这是古今 Ini 当 adalah 中 nama di buku 这 kuno, 的意思是后来， Top means you itu dari 偷的意思就是你得到了， Yeshe means wisdom, kind of wisdom. 耶谁的意思就是 artinya adalah kebijaksanaan. 得志。 So after you come down, 所以在你 Setelah Anda 下来 turun 后， there's about, I don't know, 5-10 minutes. You sit there and you're just thinking about it. 所以你再下来后会有5到10分钟的时间，你还是坐在那儿，但是你会在思考，你在思考着。 And that's when you think about diamonds for the first time. 这就是你会在第一 Saat 次 itulah pada saat Anda berpikir tentang berlian untuk pertama kalinya, Then special understandings start to come to you. 然后一些 dan 特 kemudian pemahaman tertentu akan mulai datang kepada Anda. 到你身上。 In the textbooks, the Di monastery, dalam buku kuno, 在寺院的那种标准的教科书里， they say most of the 16 aspects come to you as Jetopyeshi. 然后教科书里面说， semua 16 aspek dari cara hidup berlian akan datang kepada Anda dengan cara tertentu. 16 aspects is the 16 parts of the 4 Arya truth. 16形象就 16 是 aspek ini adalah 16 bagian dari 4 kebenaran Arya. In the last 100 years, the people who translated the sutras translated it wrong. 然后在英文当中那些在 Dalam bahasa Inggris, orang-orang yang menerjemahkan 翻译错， ayat ini menerjemahkannya dengan cara yang salah. 把它翻译成4种尊贵的地，4尊贵地。 So noble in English means like a super nice person or something. 对，很尊贵 Ada 或者 kata noble dalam bahasa Inggris artinya orang yang sangat baik. 指 Ya. 的是指一个特别特别善良的人，特别好的人。 But that's a mistake. 但其实这是一个错误， And it should be called for Arya truth. 所以应该要 Dan 翻译 itu 为 disebut dengan 4 kebenaran Arya. 正地。 Then Arya is simple. It just means higher, higher. 其实 Arya 这个词本身这个词 Makna dari Arya cukup sederhana, artinya lebih tinggi. And I think in DCI level 7, I think we did a good job with that manual. 我想在我们 Di DCI workshop level 7, kami berhasil menerjemahkan kata itu. Kind of had a. Do you know that picture of evolution? 大家还记得就是 Kan ada gambar tentang evolusi manusia. 有的， First, there's a 一 monkey. 开始有只猴子， Pertama dari monyet, 然后猴子开始 dan 站， monyetnya mulai berdiri, Being is walking. 然后人类在走 dan 路， kemudian manusia berjalan. To add one more person called Arya after 然后 that. 我就喜欢 Dan 之后 saya ingin menambahkan satu jenis manusia lagi, yaitu Arya. Means every living being will become an Arya. 这张图 Dan 的 artinya semua makhluk hidup akan menjadi Arya. 都会成为正者的， And it's a higher kind of evolution. 这是一种 Dan 更 itu 高级 merupakan evolusi yang lebih tinggi. We used to live in the ocean, then we came up on the beach, then we went and climbed in the trees like monkeys. 就像我们这 Jadi 个生命 evolusinya seperti kita makhluk yang keluar dari lautan dan kemudian mulai berjalan di atas pasir 之后就 dan mulai memanjat pohon. Then the monkey learns how to use tools and 然后后 Dan kemudian kita menjadi monyet dan monyet itu 有语言， belajar menggunakan alat human. 然后就把这些 dan kemudian lama-lama menjadi manusia. 智人， Human is Arya is the next evolution after human. 所以这是 Jadi 正 Arya adalah evolusi selanjutnya setelah menjadi manusia. And of course, it was. You guys are too young, but when I was a little kid, they just finished World War II. 大家年纪还小，但是 Anda mungkin masih terlalu muda ya, tapi pada saat saya masih kecil, kita baru saja menyelesaikan Perang Dunia Kedua. Germans in the war, they called themselves Arya. We are Arya. 对，所以 Dan orang Jerman dalam masa perang itu menyebut dirinya Arya. 用了 Arya 正者这个词，同一个词。 They meant that except for them, everybody else is a lower 所 person. 以他们用这个词来表达 Jadi 的意 maksud 思是， mereka adalah kecuali mereka sendiri, orang di luar mereka ada lebih rendah, adalah ras yang lebih rendah. The word they took the word from
from India, from Sanskrit. 所以其实他们 Tapi mereka mengambil kata itu dari India, dari bahasa Sanskerta. Then recently, I've been trying to describe the difference between Arya and a regular person. 所以最近我在 Dan 尝试 baru-baru ini saya berusaha menjelaskan perbedaan antara Arya dan manusia biasa. 即是普通人为政的人之间的区别。 And I like to say the regular person is like amoeba. 我喜欢这么说，就是平凡 Dan 人 saya akan mengatakan bahwa manusia biasa itu seperti amuba, Little animals in your blood. 在血液里面都有很多这样的小生物 makhluk kecil yang ada di dalam darah Anda. Something good to eat, and they go. 他们看到一些好吃的东西就 Jadi kalau ada They only think bisa about dimakan, eating. mereka makan 我 sel. 猜他们只想得到吃， And then Einstein, 然后就有 Dan 另外一 kemudian 种声音就是 Einstein. 爱因斯坦， and that's the difference. 这 Okay. 就是两 Itu 者。 bedanya. Difference is more than that. 实际上真正 Jadi perbedaannya jauh lebih besar dari itu. Try to convince my wife about that. Dan saya berusaha meyakinkan istri saya tentang itu. 我就尝试去劝我太太，就让她相信我这一点。 Look, honey, I'm Arya. I can eat anything. 然后我就跟她说， Coba dengar, 我是正者，我什么都 sayang, 可以吃。 saya ini Arya, jadi saya bisa makan apapun. You're Arya. 然后她说，我 Dan 才不 istri 管你 bilang, 是不是正 bodo 者。 amat kamu Arya apa bukan? You can't go to Pastry Cafe and have 3 cinnamon rolls. 对你不能去桃树咖啡厅连着吃 Kamu boleh 3个 pergi 肉 ke 桂卷。 Pastry Cafe dan makan 3 roti. Like, I gave up on this idea to explain it to people. 最近其实 Saya mulai berhenti menjelaskannya kepada orang lain. 概念了。 I try to tell somebody something. I can see the future, 100 years. Listen to me. 然后有些时候我会 Berhenti 尝试 ngomong ke orang, dengar, saya bisa melihat ke depan sampai 500 tahun ke depan. Saya berhenti mengatakan itu. Nobody listens anyway. 反正也没有人愿意听的。 So I went back to my old opinion about talking about Jadi saya kembali ke gagasan lama bicara back to my old tentang Arya. closed mouth. OK， 所以我就用事情的观点，就是我不再说了。 But then Arya does. They do have special experiences, especially on the same day. 但的确正者会在他 Tapi 成为 para 这个 Arya mengalami pengalaman luar biasa dan terjadi dalam 1 hari. Up to the time that they go to sleep. 一直到他们当天入睡。 Sampai mereka tidur. I think the prana of seeing Kongshin directly means your Zhongmai qi is completely full of qi. 我想那种因为直见空性的缘 Jadi pada saat kita melihat kekosongan secara langsung, 完全 chi kita menjadi penuh sempurna. 让你的中脉是满盈的。 And that's why in yoga we try to do exercises that put qi into the central channel. 这也是为什么我们会通 Itulah 过瑜伽 sebabnya dalam yoga kita berusaha mengumpulkan chi kita supaya ada di tengah. The emptiness. 整个 Karena itu bisa membantu melihat kekosongan. 去看见空性。 Normal people have qi, a little qi in their central channel at the moment of sexual orgasm. 就是普通人 Orang biasa mendapatkan chi-nya berada di tengah 潮的时 sedikit 候，在那一 pada 瞬 saat 间 mereka melakukan hubungan 到 badan 中脉 seks. 当中。 When the body is like 当整个身体出现这种反应的时 for 候 a，few seconds, 只有几秒钟的 Hanya 时间 dalam beberapa detik. completely empties out, and at least the boys are like, 然后呢，这个气就完全的空掉 Dan 了， kemudian mereka menjadi 这个 kosong. 气就会这样。 Tidak-tidaknya para yang pria. and when we die, 然后呢， Dan 另外 pada 一种 saat 时 kita 候就是我 mati, 们死亡的时候。 briefly, the central channel is full of qi. 然后在死亡时，很 secara 短 singkat pada saat kita mau meninggal, kita ngumpul di tengah. 然而在那空性的20分钟内， When you see directly, 当你直接 Pada 看 saat 见， Anda melihat kekosongan secara langsung, flowing powerfully in the central 然 channel. 后气以极其力量的 chi Anda akan berada di tengah secara kuat sekali. And it doesn't empty out immediately. 而且在 Dan tidak mengkosongkan tempat itu segera. It stays there for, in my case, it was about
8 or 9 hours. 然后在我的在 Dalam 我的 hal 课程当中， akan tinggal di situ sebentar di tengah saluran tengah selama 8 sampai 9 jam yang dialami oleh Jesse Michael. Extra leftover qi. 我想是 Dan 因为那 masih 个 ada 额 qi yang 外的 tersisa di 10 tengah. 气在中脉中的气。 You have a whole series of special understandings. They come one after another. 然后你会 Anda 接 akan 连地 mengalami 发生一系列 pemahaman 特别 luar 重要 biasa 特别 yang datang satu 一 demi 个接 satu. 一个的发生。 And at that time, you have to remember, I was studying with my teacher for 1 month. 而且在那个时候， Pada saat itu saya baru belajar dengan gurunya selama 1 bulan. 1个多月。 And I stayed there for 25 more years. 当然，在那之 Dan 后， setelah itu Jesse Michael tinggal bersama gurunya selama 25 tahun. He taught me a lot. He used to teach me privately because I was the only person who wants to have private class. 然后他以前给我经常给我 Beliau mengajarkan Jesse Michael banyak sekali gurunya. Karena Jesse Michael kebetulan satu-satunya muridnya. 唯一一个想要跟他学就是上私教课的学生。 And it was exciting for me because in the sutras that he taught me, one by one, I found the experiences that I had on that day. 而且对我来讲这是非 Dan 常兴奋。 Jesse Michael senang sekali karena selama dalam pembelajaran dia mulai menemukan satu demi satu apa yang dialami pada hari itu. So we don't have a lot of time. 我们还剩下 Jadi kita tidak punya banyak waktu, We have enough for me to tell you the main ones. 但有足够的时间。 tapi kita punya cukup waktu buat saya memberitahukan Anda yang I didn't terpenting. talk about this with other people for many years. 有在很 Saya 多 tidak bicara tentang ini kepada orang lain selama beberapa tahun. And I thought maybe they won't believe me anyway. 我也想，反正我说 Karena 了， Jesse 没 Michael 人会相 pikir 信的， mereka belum akan percaya 我 juga. 也无法去做证明。 So I just teach those ideas like I'm teaching philosophy, or it's called the ACI course. 然后呢，我 Saya mengajarkan itu dalam ACI dalam kelas filsafat 这 biasa. 个这些教授就叫 ACI 的课程。 Idiom. 好，俚语来了。 Perumpamaan. Today I'll teach it from the horse's mouth. 今天 Tapi 就会 hari ini saya akan mengajarkan Anda 在 langsung dari mulut horse's mouth kuda. 就是直接从马嘴给你，但是意思就是让你直接喝到原汁原味的。 Ini perumpamaan yang mulut kuda, saya kurang paham maknanya apa. 就是 And by the way, I believe Saya percaya bahwa you can separate 16 different experiences. 而且我 Anda bisa memisahkan 16 pengalaman yang berbeda. 体验一一区别开来的。 And in the preface, you want to show? Dan dalam tujuan ini, 说就是马嘴的意思就是最权威的来源。 然 I, 后在这个次序当中， I divided the experiences into the 16 which Buddha taught. 然后我把这些 saya 我个人 membagi pengalaman ini menjadi 16 seperti yang diajarkan oleh Buddha. 它分类出来了。 Generally, in Buddhism, we are very, very lucky because every 100 years, the teachings get more and more clear. 总体而言，在佛教当中， Dalam 我们是 agama Buddha kita beruntung karena 随着佛教发展， setiap 每一 100 tahun penjelasannya semakin jelas. 就会变得越发的清晰。 Pelajarannya semakin jelas. Here's another idiom we call the final word. The Ini final ada word. perumpamaan Four lagi, books. kata-kata terakhir. 说法就是叫最终的话，最终的话的意思就是那4本大红书。 Those are the final word on emptiness. 哦， Yaitu 就是关于 kata-kata terakhir tentang 理 kekosongan. 解为是关于空性的最终极的教授了。 Just about perfect, 2,000 pages. 2000 about. 页，完 perfect. 美。 Sekitar 2000 halaman. So it got more and more clear every generation. 所以一代一代 Jadi 传下来。 penjelasannya semakin jelas setiap generasi berikutnya. 16 got a little bit confused and they got lost. 然而呢，这16 Tapi 16 aspek tadi semakin membingungkan dan mulai menghilang. That's a strange karma because generally the teachings got more and more clear. 这是很 Dan 奇 itu 怪。 merupakan karma yang aneh karena biasanya pengajarannya semakin jelas dan semakin jelas. But the 16 got more and more unclear. 然而这16 Tapi yang 16 aspek ini semakin tidak jelas. The very first teaching
Buddha ever spoke. 而且这16 Dan 项 itu adalah pengajaran pertama yang Sang Buddha pernah 第 ajarkan. 一场教授， He had 5 students. 他有5个学生， Beliau punya 5 He did murid. 16 4 times. 然后为这个 Beliau mengulang 16 aspek itu 4 16 kali. 项教授4次， And all 5 saw emptiness directly. 然后所有 Dan 这 kelima-limanya melihat kekosongan secara Then langsung. those 16 got confused and lost. 然后呢，这16项教授， Tetapi setelah itu ke-16 aspek ditolak dan hilang. And due to John Brady's kindness, 然后 Tapi karena kebaikan dari John Brady, we have all the sutras and tantras and all the Indian commentaries are import already by 2004, I think 2005. 我想在一直到 semua terjemahannya berhasil diinput ke dalam sistemnya ILL sejak tahun 2004, 简中的 termasuk yang dari India. 的序，以及是所有古印度的论，全部都录入完成了。 And there's something like 600 times those 16 are described. 600 times in the sutras, tantras, and commentary, shastra. 所以我们在这 Yang ke-16 aspek itu ada sekitar 600 kali disebutkan di dalam Tantra, 印度论 Mahayana, dan pengajaran lainnya. 16项的教授总共有600次左右。 I checked all of them before I wrote the preface. 我在写此序之前就把， Jesse Michael membaca semuanya sebelum dia menulis kata pengantar. One in the preface. 然后我把最好的已经放在 Dan 此序里， Jesse Michael membaca yang terbaik 然后 dan itu sangat tidak jelas. 好的也是不清楚的， It's not clear at all. 完全不清 Sama 楚。 sekali tidak jelas. Read it. 你是可以去读一读， Anda bisa membacanya. And it's not clear. It's like modern spiritual writing. Sangat indah tapi sangat tidak jelas, seperti penulisan spiritual modern. So that preface is important because Grandpa cleaned it up after 2,000 years. 所以这本此序是很重要的，因 Dan 为 kata pengantar itu sangat penting karena Jesse Michael sudah membersihkannya setelah 2000 tahun. So I would say not all of the 16 happened on that day. 所以我会这么说， Bisa dikatakan bahwa tidak semua yang ke-16 itu terjadi dalam satu hari. Some of them happened before. 有一些是在那之前， Beberapa terjadi sebelumnya. I believe you have all had some of them already. 而且我相 Dan 信 saya percaya Anda semua sudah mengalami 16 sebagian. 项里面的一些内容了， Or you wouldn't be here. 不然的话你也不会 Karena 在现 kalau 场。 tidak Anda tidak akan berada di sini. You have to trust me. 这一点你就得相信我。 Anda harus percaya sama Jesse Michael. Many of the most important of the 16, you already had them. 就很多那 Dan 些 mungkin yang paling penting dari yang ke-16 itu Anda sudah memilikinya. You just have to develop them. 你只需要去继续 Anda hanya perlu mengembangkannya. 发出，把它发展出来。 If you're here, 如果你能够在现场了， if you have the karma to be here, 如果你有业力让自己 Kalau 能在 Anda 现场 punya karmanya untuk bisa berada di sini. 6 already. 你已经有其中 Anda sudah memiliki 5 atau 6 aspek. Usually you find out your bank account doesn't have as much money as you expected. 通常如果 Biasanya Anda akan lihat bahwa rekening Anda tidak sebanyak yang Anda harapkan. 多嘛， In this case, the bank called you and said, "We found some more money in your 但 bank 是在我 account." 们这个案例当 Dan 中， tiba-tiba banknya menelpon Anda dan bilang, oh masih ada uang ternyata di rekening Anda. So here are some of the 16 which happened on the day, in my case, between roughly 11 a.m. and the end of the day, maybe 9 o'clock. Something like that. 以下就是我那一 Dan 天 Jesse Michael akan menunjukkan beberapa hal, beberapa aspek yang terjadi di hari itu antara jam 11 sampai dengan jam 9 malam. And by the way, I was half joking. I was saying we should build a stupa in that place. 就是我当时 Dan saya 说， kemarin bercanda waktu saya bilang kita harus membangun stupa di tempat itu. And Jean and Kelly, they offered to. Jadi Jillian dan Kelly 跟 Kelly 这边要搞定 berjanji akan membuat itu terjadi. So if they ask you for money, it's
it's not for their apartment in Singapore. 如果他们来找你募款 Jadi 的 kalau 话， mereka menggalang dana itu bukan untuk beli apartemen di Singapura. And the temple has a lot of land. And if it's interesting, Tolstoy, his daughter bought the land. 对 Dan kalau Anda tertarik, kuilnya ini punya tanah dan tanahnya itu dibeli oleh anaknya 那块地是很特别的，因为 Tolstoy. 斯泰的女儿在美国买的那块地。 Because they fought for the White Russians. 因为他们有 Karena mereka berperang untuk orang Rusia yang putih. That's one. 他们是最棒的。 Okay. Anyway, Mereka prajurit yang luar biasa. so when the Nazis came through Kalmykia, they came through their small country in Europe. 所以当时 Jadi pada saat Nazi pergi ke salah satu negara kecil di Eropa, 在欧洲的那个小国， Everybody's really scared and they all rush to fill. They have some horse wagons. They don't have any cars or anything. 然后大家都非常 orang-orang pada ketakutan dan mereka kemudian naik kereta kuda karena waktu itu mereka nggak punya mobil. 汽车只有马车， People start putting their furniture, their clothes, things like that. 然后 Mereka mulai mengangkut mebel dan pakaiannya dan sebagainya ke dalam kereta itu. Remember, these people, if they get caught, they will also go to concentration 而 camps. 且也记住这 Karena 个 orang-orang ini kalau ditangkap nanti akan dikirim ke konsentrasi. 会被关进集中营的。 Then they're putting all their stuff on the horse wagon. Then those two Mongol monks, Sharemchi and Deloa, who took to 然后呢， Tilopa. 然后呢， Dan 就是这两 mereka menaikkan semua barang-barang mereka ke atas kereta kuda, 第六巴 termasuk juga dua orang biarawan dari Mongolia. We are taking just the Buddha images. 然后他们说不能把垃圾放上车，我们只放这 Kemudian 些。 mereka bilang ambil aja cuman yang gambar Buddha. It's pretty short, but he's like, get these chairs off of here. 你看这个下院不前 Jadi mereka nggak mau ngangkut mebel-mebelnya, perabotannya. Mereka cuma mau ngangkut 回到 gambar 图 Buddha. 像那张图， So they brought all these little Buddha images. 所以他们把很多这些 Jadi 小 mereka mengangkut semua gambar-gambar Buddha. 哎，这不是真的，这是 AI 做的。 The real ones are like very old, broken. 然后那些真实的在寺 Yang 院里面 aslinya itu sangat tua dan udah hampir 然后 rusak. 呢，很多都是损坏了的。 And they are very plain. They're not very fancy. They're made from clay or wood or things 然 like 后 that. 很 Dan 朴实， polos biasa aja, dibuat dari tanah 那 liat. 些木头啊或者石灰石做的， And we call them mishmash, all mixed up. 然后全混杂在一起。 Semuanya campur 然 aduk, 后高质量的佛像全混在一起。 campur. Up to that day, I didn't respect them. 直到 Pada saat itu saya tidak menghargai mereka. 尊重的。 It's like, who would keep this one? You know? 然后我心里 Apa sih yang 谁会要嘛？ iseng nyimpen barang beginian? 然而在我执剑空性后， I look at those statues. 我再看这些 Dan 佛像， sekarang saya melihat kepada patung-patung I itu. was walking towards the middle of the temple. 然后当时 Saya 我 waktu 正 itu 走 jalan ke tengah kuilnya, 从左边走 biaranya. 佛像中间那里， And I looked at those Buddhas, you know. 然后我看着这些 Jadi 佛， saya melihat patung-patung Buddha itu. Myself on the ground. 然后我就把自己 Dan 整个人 saya langsung Stay there. menyembah 放 mereka. 在那里了，就 And 不 I'm 动了。 like, oh, Buddha. 我就心想说，哦，佛陀。 Then I saw oh, Buddha. something different. I saw Buddha. 然后那个时候我看到他们就不再一样了。 Jadi mereka melihat sesuatu yang berbeda, melihat Buddha. The real Buddha, you have to get down on the ground. You have to put your face in the ground. I'm not talking 4-point prostration. I'm talking. 呀，对。 Jadi pada saat Anda melihat Sang Buddha, Anda harus 会情不自禁地 bersujud ke tanah. 而且不是这四个 Bukan yang empat titik sujud, tapi Anda harus benar-benar menyentuh tanah seluruh badan Anda. 在我们10月完成这个传承仪式之后， The big job we all have together, and John, everybody can help to teach it. We have to learn our vows.
就是在那之 Satu 后， hal yang harus kita pelajari adalah mempelajari Sumpah Buddha. 也不同的老 Dan nanti kita membantu John Brady untuk bisa menerjemahkannya. One of those vows is if you see a painting or if you see a statue, it doesn't matter how lousy is the artist, you have to respect it. 其中一条戒律就是， Kalau Anda ketemu dengan gambar, patung, lukisan, sejelek apapun, Anda harus memberi penghormatan. 高是低，但是你一定要去尊重它。 And if the day you become an Arya, you will throw yourself on the ground. 而在你成为正 Dan 者 pada 那 hari Anda menjadi Arya, Anda akan melemparkan tubuh Anda ke tanah. Where prostration comes from. 然后顶你的 Dari situ kenapa kita jadi belajar bersujud atau menyembah bawah. When you see a statue of the Buddha, 当你看到 Saat Anda melihat patung Buddha, it means somewhere in the past somebody met him. 这意味的是什么呢？ artinya di masa lalu ada orang yang bertemu dengan Sang Buddha. 遇见了佛陀， Then they tried to make his face and his body, and then other people copied, then other people copied, then other people copied, but Dan kemudian mereka berusaha menggambar atau membuat apa yang mereka sudah ketemu. Dan kemudian ada yang menirunya dan kemudian mencoba membuatnya juga. 像的时候，这意味着就是在历史当中，过去某一个时期，有某一个人真实的看见了佛陀，然后对着他的面，把这个像，把这些画给画了下来之后，一代又一代的不断的复刻，直到今天。 so up to that time, I always thought, Sampai waktu itu. I thought this Sampai saat itu Jesse Michael berpikir karena dia adalah orang Kristen, dia tidak terlalu 从小是基督教的背景， melihat pentingnya untuk memberi 大 penghormatan. 礼拜的习惯是很奇怪的。 then after Arya, I found out it's completely natural reaction if you meet a Buddha. Okay. Dan setelah menjadi Arya, Jesse Michael menyadari bahwa itu adalah reaksi normal pada saat kita menjadi Arya untuk memberi penghormatan kepada Sang Buddha. 佛之后，你完全自然的反应。 So I had walked maybe 10 feet away, and then I prostrate, and then I sit down again to meditate again. 然后在执剑空性之后， Jadi 我大 pada 概 saat 走 itu 了 Jesse Michael kurang lebih sekitar 进行了顶礼。 3 meter dia bersujud dan kemudian melanjutkan meditasinya. 下一张图， These are not in order, okay? Ini tidak dalam urutan yang benar. This one I saw about 45 minutes later. 这个是我大 Ini 概 adalah sesuatu yang saya lihat 45 menit kemudian. By this time, I am standing up near the side door of the temple. 在这个时候， Waktu itu Jesse Michael berdiri di pintu samping dari kuil biara itu. And still these understandings are coming, they're hitting me like waves. 然后依然 Dan pemahaman-pemahaman datang ke Jesse Michael seperti ombak. 一样一波一波的冲向我。 And I saw myself dead in this life, at the end of this life. 然后在这一 Dan Jesse Michael melihat dirinya mati di penghujung kehidupan ini. And this is what the AI suggested, and it's very good. 然后这是 Dan AI ini 建议 gambar 的 yang It looks didapat dari AI, perfect. 几乎是完美 hampir 的一张图。 sempurna menggambarkan proses That itu. it feels like that. 它感觉上是这样， Kelihatan seperti itu dan rasanya 看 seperti 上 itu. 去也是这样的。 I'm standing there. 我当然是还是站在 Jesse Michael berdiri di I sana. can see my dead body. 但是我能够 Dan 看 bisa 见 melihat 我的自己的尸体。 Jenazahnya. Trying to stay alive. Don't worry. 但不用担心，我 Jesse 是在 Michael 努力 berkata pada dirinya sendiri, jangan khawatir. Being alive. 我也很享受活着的时候。 Hati menjadi orang hidup. I have seen my dead body. 我已经看 Karena 见 sudah melihat I know jenazahnya sendiri. I'm absolutely sure I will die 而且我Saya yakin sekali saya akan mati. 我是会死的， because I've seen it. 因为我已经 Karena 看 saya 见。 telah melihatnya. And we all know we're gonna die. We figured out when we're about 10 years old or something. Kita tahu bahwa kita semua akan mati. Kita sudah tahu itu sejak kita mungkin usia 就是我 10 们 tahun. 所有人都
都知道我们会死的，我们知道我们总有一天会死去的。 But there's a little part of you that doesn't really believe it. There's a little part of you that thinks you will be the first exception. And there's a little part of you that doesn't want to think about it. 对，然后但是呢，你内 Ya 在会 ada 有 sebagian dari diri Anda yang tidak mempercayai itu, ada sebagian dari diri Anda yang berusaha mengingkarinya, ada sebagian dari diri Anda yang benar-benar menolaknya. But I have seen my death. 但我已经 Tapi justru mereka sudah melihat And tubuhnya yang mati. sad or something like that. 听上去 Kedengarannya 是 sedih 悲伤的 atau seperti itu, But there's more. Okay, next. tapi 但是还有 ada 更 yang 下一张图 lebih dari itu. I forget where I put this picture. What is the caption? Okay, I remember there was a reason to put this picture. Saya ingat ada alasan untuk gambar ini. Okay. Baiklah. It's not what it looks like. 这 Tidak 张 seperti 图 yang 的意 terlihat. 思不是它看上去的样 Let's 子。 let's do the next one. 我们先看下一张。 Coba gambar What's the selanjutnya. caption on that one? Apa judulnya? There's no caption. Yeah, there should be some true- words. True knowledge of the value of the books. Oh, Good. Oh, yeah, now you can go back. 好，现在可以回去了。 Just after I saw the poorly made statues as real Buddhas, Jadi 就在我 setelah Jesse Michael melihat patung-patung jelek itu sebagai Buddha yang sebenarnya, in that temple there are, as Di I dalam kuil mentioned, itu, the seperti- original sutras and tantras, there's a whole set there. ada satu set dari tantra dan It's the only sutra copying of the Lhasa Kagyu in the Western world. Yeah. 然后那是 satu-satunya naskah yang ada di dunia barat. 大藏经。 And I looked at them. 然后我看着他们， Dan Jesse Michael melihat I always naskah tell my tersebut. friends, let's say that, there's HIV, right? 我总是跟我的朋友 Dan Jesse Michael memberitahu teman-temannya, Anda tahu tentang They penyakit say AIDS ya? get HIV. I'll tell you something interesting. 我跟你们讲一些有趣的事情。 Akan dikasih tahu sekarang. When they consider you for a kidney transplant, 就是当你就是要 Katakanlah 去 Anda 检查 akan dapat 然后接受 pencakapan 生 ginjal. 殖手术的时候， and somebody offers a kidney, we all have 2 kidneys. People, Dan ada orang yang menawarkan ginjal yang 两 untuk 个 kamu. 肾，但是如果肾衰竭的话，你就可以接受别人来就是捐一个肾给你。 and they will ask the person who gives the kidney, they have to test them for many, many weeks, many Dan tests. orang yang akan mendonasikan ginjalnya harus cek dulu, 要做 mengalami pemeriksaan selama beberapa 这个 minggu. 星期很多项的这个医疗的测试，因为了确保这个捐肾的行为不会伤害到捐赠人的身体。 And they will ask the kidney donor, have you ever been in a jail for more than 24 hours? 然后他们会问 Dan 这 mereka 个 bertanya kepada si donor ginjal ini apakah pernah dipenjara lebih dari 24 jam. Because if you have, they assume you have HIV. 因为如果你有进过去， Karena kalau sudah pernah dipenjara lebih dari 24 jam, kemungkinan orang itu menderita You AIDS. got raped in the jail. 因为你会在 Karena di penjara mungkin Anda diperkosa. Men, women. 无论男女， Semua laki-laki 所以 maupun 他就不 perempuan. 会接受这样的捐 Jadi 赠。 ginjalnya tidak bisa It's dipakai. a deadly disease. 因为艾滋病是 Jadi AIDS ini penyakit yang 现 mematikan 在你是可以去吃， dan harus minum obat. Survive longer, but you will die for sure. 它还是癌症 Mungkin Anda bisa bertahan hidup lebih lama, tapi 要 tetap 去 akan 生 mati. 活多点时间，但是你终将会因为这个癌症去世的。 Then I always tell my friends, imagine someone found a medicine that works. 然后我总是会跟我 Dan 的朋友 kemudian Jesse 说， mereka berkata kepada teman-teman, bayangkan ada obat yang akan bisa menyembuhkan penyakit itu. 的药， And they say, I wrote down the formula. 然后他就说把这个药 Dan 的 kemudian Jesse bilang, ini saya tulis It can resepnya save millions of people's lives. 然后这能 yang bisa menyelamatkan jutaan hidup orang. 生命。 And
it's the only copy in the world. 然后全世 Dan 界 ini 只有 adalah 只有 satunya Can someone get it? resep 有 yang 人把这个煮 ada di 成 dunia. Please take good care of 让 it. 你好好照顾好。 Tolong dipelihara baik-baik, What dijaga John baik-baik. Brady is doing is more important than that. 而 John Brady 在 Yang 做的事情 dilakukan 比这 oleh 一 John 点还 Brady 更 itu 加重 jauh 要， lebih penting dari itu. Okay? 好吗？ Those books are true. 那些经典是真实不虚 Buku-buku。itu adalah benar. Become Arya. 当你真 Pada saat 的 Anda menjadi Arya, I was looking at those 100,000 pages, 然后我当时 dan 眼 pada 睛 saat Jason Michael melihat lebih dari 100.000 halaman, and I can see every single page is correct. 我能够看 saya 见 bisa melihat bahwa setiap halaman adalah benar. And then you become crazy person. 然后你就会成为一 Dan 个真正 kemudian 的 Anda 人， menjadi orang gila. Must save these books. We must save these books. 你会非 Kita 常 harus menyelamatkan buku ini. Kita harus menyelamatkan buku ini. 拯救这些书。 His author, Vasubandhu, 他翻译的那位 Uh, 作者 pen- 世清大师， Penulisnya Lord Vasubandhu, I give you a choice. 他说我可 saya 以 kasih Anda pilihan. The books disappear in this world, 那些经典在这 Buku-buku 个 ini 世界 hilang dari 上 dunia 消失， or the sun goes out. 或者整个太阳， atau matahari yang hilang. It's worse. 哪一种情况更 Mana yang 糟？ lebih buruk? Lose the book. 丢失这些经典。 Kehilangan buku-buku itu lebih buruk dari kita kehilangan matahari. Your world, it won't be very nice, but maybe some people will survive. You know. 在如果真的没有太阳的 Eh, 话， karena nanti dunia jadi tidak bagus. Ya mungkin ada yang bisa bertahan hidup. Those books. 但如果我们没有 Kalau 这 Anda 些 tidak 经 punya 典 buku-buku itu, Vasubandhu said, then the world's already dark. 然后世清大师便 kata 说， Vasubandhu, 没有 dunia 这些 sudah 经典 menjadi gelap. 已经是黑暗一片了。 So it's not John running around trying to ask you for $100. 所以不是这样 Jadi 在到 bukan 处 John Brady berkeliling minta donasi $100. These books, this world is dark. 没有那些经 Tanpa 典的 buku-buku 话 itu, 整个 dunia 世 ini 界 menjadi 是 gelap. 黑暗一片的。 We have to save them. 所以我们一定要拯 Kita harus 救他们， menyelamatkan We have buku-buku to itu. put them in a language that people can understand. 然后一定要把 Kita 它们 harus 转换成 menerjemahkannya ke dalam bahasa yang bisa dipahami orang. Those Jing were translated by Shen Song and his team 1,400 years ago. 那些经典在 Buku-buku itu diterjemahkan oleh Sensang sekitar 1.400 tahun yang lalu. But that's old Chinese characters. 那些已 Tapi 经是 semuanya dalam huruf 文言 Cina. 古汉语了。 Nobody can read it. Honestly, nobody can 坦 read 诚来讲， Dan 已经 tidak ada yang bisa membacanya. it. There's a funny custom in modern China. If you're a very wealthy business person, you will have a set in your office. 在中国的现代 Ada 商业社会当中， kebiasaan aneh di Cina. Kalau Anda orang yang sangat kaya, Anda akan punya satu set dari buku itu di ruangan Anda. 一整套这些大藏经的经典。 And I always ask them, Dan saya selalu bertanya kepada mereka. which is your favorite sutra? 然后呢，我看到这个情况总会问 Ya, 他 jadi 们， mereka bertanya kepada mereka, ayat yang mana yang paling Anda sukai dari buku itu? 他们总是会看看， Dan mereka langsung melihat ke bawah. I never read. 他说实际上 Dan 我从来都不 ternyata mereka tidak pernah membacanya. Characters changed. 因为这个 Karena huruf-huruf Cina sekarang sudah berubah. They can't really read it. 我们无法真 Anda 正 tidak bisa membacanya. We starting by translating into English just because I grew up with English. 我们之所以先 Kita mulai menerjemahkannya ke dalam bahasa Inggris hanya karena Jason Michael bahasa aslinya adalah bahasa Inggris. Speaking members of our team, Sugang, Stanley, Xiaoping. Tapi kita punya 优秀的中文， tim yang berbahasa Cina di sini, bahasa Mandarin itu ada Sugeng Wangxia. 所以我们一 Kita 定要 harus menyelesaikan 这 buku-buku 些 ini. 翻译工作， And we're close. 我们已经很接 Dan 近， kita hampir menyelesaikannya. 我们在做的非常好了。 Okay. Bentar lagi. About 6 months ago, so I trained 12 translators. 所以我训练出 Jadi 了 saya melatih 12 penerjemah. One does a different dialect of the ancient language. 所以每一位 Dan 翻译 setiap orang menerjemahkan logat yang berbeda dari bahasa yang digunakan.
Abhidhamma dialect. 比如说他讲的是 Ada Now logat this is Abhidhamma. mind-only dialect. 然后今 Kalau Sugeng menerjemahkan mind only They are logat completely Minang. different languages. 然后其实是 Dan 完全不同的 itu 语言。 bahasa yang benar-benar berbeda. Translate from 12 languages. 实际上我们真正要 Jadi Anda harus menerjemahkan dari 12 bahasa. 翻译出来， And only Geshes study all of them. 只有格西才会 Hanya 去 para 学习 Geshe yang mempelajari semuanya. It takes 25 years. 这就是为什么格西学 Makanya butuh waktu 25 tahun. There's one more language, 然后还有 Dan 多一个 ada satu lagi bahasa which is the secret teachings. 就是秘密的 yang 秘密 merupakan pengajaran They have rahasia. their own unique language. 然后他们也有他们 Memiliki bahasanya sendiri. But we're not supposed to teach it to new people. 然而这些 Kita tidak boleh mengajarkannya kepada orang baru. After they finish 10 years of training, 所以在他们完 Jadi 成 setelah mereka menyelesaikan 10 tahun pelatihan, by the way, unusually nobody died and nobody quit. 顺便一提，就是很 dan anehnya kok nggak ada yang mati yang mengundurkan diri. Yeah. Okay. Now I'm training them in the secret language. 所以现在我在 Karena 训练 saya melatih mereka dalam bahasa rahasia. But on that day, 然后在那一 Tapi 天， pada hari itu, you understand the value of these books. 你就真 Anda 正 memahami nilai dari buku-buku ini. 经典的价值所在。 Okay, and those books in English, there's the idiom. They are on life support. They are on life support. Only the machine is keeping them alive. Ah, I They're see. almost. Dan dalam bahasa Inggris ada istilah mereka mendapatkan 在这个途中讲到说，其实 alat 这些 pendukung hidup life 书籍的 support. 圣 Jadi 经这些经典的 kita 书 hanya 籍 bisa 是 hidup kalau pakai 靠 alat 着这 tersebut. 些机器为食着为生了，不然他们几乎已经要灭亡了，要死去了， They are close to dead. 因为已经很 Karena hampir mati. 这个死亡已经很接近了。 Oh, Geshe-la, there's lots of monasteries and lots of people in the monasteries. You know, 哦，格西老师不是有很多 Silakan banyak biara dan banyak orang yang berada dalam biara the tersebut. wisdom of those books stays inside the monastery. They are the same as dead. 如果这些 Kalau 经典的 kebijaksanaan 智慧 itu 就 menetap 同样 hanya 相 di 似 dalam 的 biara, itu 那 sama 这 aja 已经 artinya 跟死亡 mati. 没有区别了， But they won't help anybody. 因为这不会能够 Karena 帮助 tidak akan membantu siapapun. Must teach them to normal people, 我们一定要 Kita 把 harus 这些 mengajarkannya ke orang biasa, family people, 就是在 orang 有家庭 dalam keluarga, people. 在工作的人， orang bekerja. Otherwise, they will die. 不然的话他们 Karena 就 kalau 会 tidak 死 pengajaran itu akan mati. It's you. 这些人就是 Artinya Anda, Okay. 好吗？ All right. Okay. ya, Have some tea. Chai. That is good. Excuse me, we're having a tea break. 顺便一提，我们要茶歇。 sebentar istirahat sebentar kan. 我们在新加坡要 Kita di Singapura. Next picture. 下一 Gambar 张， selanjutnya. When I was standing on the east side of the temple near the front, 就是当 Pada 我 saat saya 在 berdiri di sisi timur dekat pintu depan dari kuil itu, 的东侧的时候， I saw that I will die. I will die 6 more times. 我有看见我会是要 terus 再 mereka melihat bahwa dia akan mati 6 kali lagi. And then when I tell people that, 当我跟人 Pada saat jadi mereka memberitahu itu ke orang lain, Geshe-la, it's so sad to die once. Die 6 times. That's drag. 然后呢， dia 跟 setelah 我很有 mati sekali aja itu udah menyedihkan. Kalau mati sampai 6 kali, waduh, itu tragedi. 是啊，好惨啊你。 When you see the 6 deaths, 7 more lives. 对，当你看见 Pada 自己 saat Anda melihat 死 6 kematian, 7 kehidupan, You feel like dancing around the temple. 实际上你感觉到想要 Anda 在 merasa 歌词在 seperti 里面 menari di sekitar kuil. At the same time, you know you died a billion times more. 因为在看到这 Karena Anda 70 tahu bahwa 的 Anda akan mati miliaran kali lagi. 次， You shoot a bullet, 你 shoot a gun,
开了枪， Anda 发 seperti 出了 menembakkan 子弹， menembakkan peluru bullet is going towards a paper target. 然后子弹已经 dan 这个 peluru itu diarahkan ke 位置 kertas. The 纸做的靶，纸靶， bullet touched the paper. 然后子弹 Dan 已经 peluru itu menyentuh kertas, 靶心了， But the bullet didn't go through yet. 但是还没有穿过那张纸， tetapi One peluru itu belum lewat dari kertas itu. piece of an instant, the bullet will go through. 只需要非常非常非常小一段时间，一小段时间，这个子弹就会穿过去。 That's how close Arya is to Buddha. 所以正者离佛， Segitulah betapa dekatnya Arya dengan Buddha. It's a 7 lifetime. 那就是其 Dan 实 itu adalah 7 kali kehidupan. It feels extremely happy. 实际上你是感觉到 Anda 极 merasa 其 sangat bahagia. Okay. Dives 6 more times. 再死 Jadi akan mati 6 kali 算 lagi. 什么的， Exciting thing. 非常非 Sangat 常兴奋的 menyenangkan, 一件事。 sangat If you menyenangkan. can see emptiness directly, 如果 Kalau 你 Anda 能够 bisa 直 melihat 接看 kekosongan 见 secara langsung, then of course you will continue your studies. 那你会当然 tentu saja akan Anda meneruskan pelajaran You Anda. will read the great books. 你会去研 Dan 读 Anda akan 书， ketemu dengan buku-buku yang hebat. 3 years later, I found Sipa. Say Sipa. 跟着念 Sipa Seperti 6 tahun kemudian saya ketemu buku yang luar biasa Len Tumbawa. Tumbawa dan kemudian buku lain. Sipa Land. Sipa Tumbawa. Mudah-mudahan saya menyebutnya dengan Sipa Len Tumbawa。 And it Sipa means, Land Tumbawa. I asked my teacher, what's Sipa Land Tumbawa? 然后3年之后，我 Jadi mereka menanyakan apa 老师 artinya 说老师什么叫 kepada Sipa Len gurunya. Tumbawa？ Then Rinpoche said, oh, that means 7 lifetimes to go. 然后仁波切回答说，那就是 Dan 说这个意思就是 gurunya 说 bilang, oh itu artinya 7 It's a kehidupan word for baby Arya. 这就是讲那些 untuk 刚 bayi Arya. 正者的人。 Then I didn't say anything. I just said, 我当时什么都没说，我就 Dan waktu itu dia tidak mengatakan apa-apa, hanya mengangguk. okay. So it's really fun to see it first and then later find it in the Jing. 所以非常好玩的一件事情 Sangat 就是 menyenangkan untuk bisa melihatnya dan kemudian menemukannya di dalam buku-buku. So this number means a lot to me. 所以这个数 Jadi 字 angka itu sangat berarti buat Jesse mereka. I will be a Buddha after 7 lifetimes. 我会在 Jesse Michael akan menjadi Buddha setelah 7 kehidupan. Next. Dan selanjutnya, So I was standing in the same area. jadi Jesse Michael berdiri di tempat yang sama. 区域内 And I remember I was looking at the benches where the monks sit for the ceremonies. 啊，然后 Dan 当时 Jesse 我还 Michael melihat kepada bangku-bangku di mana para biarawan duduk pada saat melakukan upacara. 是进行仪式的板凳上， And I saw where I saw myself after my next death. 然后我就看见了 Dan 在 Jesse Michael bisa melihat dirinya setelah kehidupan selanjutnya, And I setelah saw kematian yang myself sekarang. as a Dan di- child, 然后当时 as a baby. dan 我 Jesse 当时就看到 Jesse Michael melihat dirinya sebagai bayi. And I saw several people taking care of the baby. 然后我看 Dan 到有 Jesse Michael melihat beberapa orang sedang mengurusi bayi tersebut. And those people were teachers. 然后那些人都 Dan mereka adalah para guru. I have seen that I will be born again. Jadi Jesse Michael melihat Be born again. bahwa dirinya dilahirkan 会 kembali. 再次的受生， And I have seen that from the day of my birth, at least 2 teachers will be taking care of me from that day. 然后我也已经看 Mereka 见了 melihat pada hari kelahirannya paling tidak ada 2 guru yang akan mengurusi 从 dia 第一 sejak 天 hari 起 itu. 至少就会有2位老师一直在照顾着我。 Geshe-la, did you see that you will remember that you're an Arya? 格西老师，你有没有看见说 Gisela, apakah Anda ingat bahwa Anda adalah seorang Arya pada saat itu? I don't think I will remember. 我并不觉得我会， Saya rasa saya tidak akan ingat bahwa saya 就 adalah 是当时还是婴儿的时候 sebagai bayi. One-year-old or 2-year-old. I don't believe I will remember. 如果我就是当时 Kalau usia 1 atau 2 tahun mungkin tidak akan ingat. 我并不觉得我会能够想得起来我是正者的事。
but I believe that my teachers will take good care of me, and maybe about the time of 16 years old, I will see it. I will remember who I am. 然而我的确看见， Tapi yang pasti para guru itu akan mengusir Jesse Michael dengan baik, dan mungkin di usia 16 Jesse Michael akan mulai ingat tentang bahwa dia adalah Arya. See your death 然后 Untuk melihat 就是 Anda 去看见 mati 你的死亡， and to see your next life, 去看 dan 见你的 untuk 下一世。 melihat kehidupan selanjutnya. this life. 那今生 Dalam kehidupan ini, It's very, very, very happy. 是非常非常非常 sangat senang, 而且 bahagia. 非常自在的。 And then suddenly you realize there are 8 billion people going to die. 然后你会突然 Dan 间意识 tiba-tiba Anda ingat bahwa ada 8 miliar orang yang akan 在 mati. 死去， And they don't know anything what's going to happen to them. 而且他们 Dan 对于 mereka tidak tahu 之后会 sedikit 发 pun 生的 tentang 事 apa yang akan terjadi kepada 一无 mereka. 所知。 They know intellectually, they know they have to die. 在思维上，他们知 Secara 道 intelek mereka tahu mereka harus mati. But there's not one who saw this much of their next life. 然后但 Tapi 其中 tidak 没有 banyak 任何 yang 一个 melihat 人 sebanyak 看到他们 itu 其中 kehidupan 一 selanjutnya. 部分的内容都看不到。 Then how does that change the baby Arya psychologically? 所以这会如何 Gimana 改 itu 变 bisa mempengaruhi bayi Arya secara 这位得 psikologis? 胜者呢？ How does it feel 他的心里会是什么样的 Bagaimana 什么 rasanya 样的感受呢？ to see your death and to see you will be born and to see there will be people on the other side waiting to retrain you? 如果你能看见自己 untuk 会 melihat bahwa Anda akan mati dan kemudian ada orang-orang di kehidupan selanjutnya yang sudah siap menyambut Anda dan mengurusi Anda. How does it feel to be the only person among 8 billion who doesn't have to worry about that? 如果 Dan 你 bagaimana rasanya menjadi satu-satunya orang di antara 8 miliar manusia yang bisa melihat itu dan tidak khawatir tentang masa depan. It changes your own psychology completely. 这会 Itu merubah psikologis Anda sepenuhnya. 心理状态 It's a deep, deep kind of happiness. 是一种很深 Itu 很 adalah 深的 kebahagiaan yang sangat-sangat Of dalam. course, you still have bad days. 你当然会还会 Tentu saja Anda masih punya hari buruk. You fundraise for Tim's 5 houses salaries and nobody gives anything. 然后譬如说 Anda menggalang dana untuk timnya tim dalam penerjem dalam kelas 5 rumah. Still have bad days. 正者还会 Jadi saya juga masih punya hari-hari buruk. 日子， But deep down, they have Tapi di dalam very, hati are filled with happiness. 然而在深处 ada 内心深处 perasaan sesuatu yang akan terjadi. 幸福和喜悦， And it's the happiness that comes from knowing what's going to happen. 然后这种喜悦和幸福 Kebahagiaan yang berasal dari mengetahui apa yang akan 知道 terjadi. 自己要去到哪里的。 And I really encourage you to try to see emptiness. 所以我真的很鼓 Dan 励 saya mendorong Anda untuk berusaha untuk melihat kekosongan. It's not some mystical, whoa, whoa, whoa. It's not like that. 它不是一 Dan 些 sesuatu yang 神神怪 mistik 怪的 ya, apa yang sesuatu yang terjadi, Practical. 是非常实 tapi 际 sesuatu hal yang You praktis. feel very deeply happy. 你会感觉到 Anda merasa sangat bahagia secara mendalam. And you can really help other people. 且那之后 Dan Anda benar-benar bisa membantu orang lain. It's one thing to feed other people. 去养， Satu hal untuk bisa memberi makan orang. It's one thing to help them when they are sick. 然后在别人生病的时 Satu 候 hal untuk bisa membantu mereka pada saat mereka But sakit. to help a person with their death, 但是能够 Tapi untuk membantu seseorang menghadapi kematian, that's really fun. 那是真的。 itu benar-benar menyenangkan. Just feel goofy. 正者整天都， Jadi kalau seorang Arya merasa bodoh, 想要玩摇滚 lucu 啊之类 They 的， want to play loud rock and roll while they sign. 他们在签名的时候想要放很 mungkin 吵 pengen main rock and roll atau menandatangani buku. Is rock and roll the music of the Buddhists? I think so. Apa rock and roll buatan musik seorang Buddha? Mungkin juga. 是这么认为的， Just kidding. 开玩 Okay. 笑的。 Nggak bercanda. Next picture. 好，下一 Gambar 张图 selanjutnya. What happened? Apa yang terjadi? Okay.
Baiklah. So as I mentioned, I decided to buy a diamond. 正如我说的， Seperti yang diceritakan tadi, Jesse Michael berusaha membeli berlian. At that moment in my life, I just paid off my school loans. 然后在我那个 Pada 生 saat 命的 itu 阶 Jesse 段， Michael sudah melunasi biaya sekolahnya. 的学生的贷款， And I didn't get my grandmother's inheritance yet. 那个时候我也 Dan 还没 belum 有 dapat warisan dari neneknya. 遗产， So I was completely broke. 所以我就是， Jadi benar-benar lagi bangkrut. Then my rent, 然后呢，有 Dan harus bayar sewa rumah. rent of my old garage with the drunk Mongol. 就是我当时 Dan biaya sewa di garasi yang disewakan oleh orang tua pemabuk, orang Mongolia pemabuk, Rent is $50 a month. 当时我的房租$50 1个月sebulan. 50美金， Eat your heart out, Singapore. 然后 eat your heart out Eat in your heart out means Singapore。 you can be jealous of me. 啊，OK，意思就是你可以嫉妒我了。 Dan Anda bisa iri kepada orang di Singapura. $50. 我才50美金。 And they $50, waduh. built several buildings at the temple. They never raised it for 25 years. 而且呢，这因为我后来 Dan 在 selama 25 tahun Jesse Michael di sana ngebangun beberapa bangunan di sekitar kuil, mereka tidak pernah menaikkan harganya. I was broke. I didn't have enough money to buy diamonds. 所以当时我真是 Waktu itu Jesse Michael lagi bokeh dan nggak punya uang untuk membeli beli. 所以呢，我也跟你们讲了。 Makanya Jesse Michael menjual mobilnya. And here's the conversation. I will never forget it. 以下 Dan 是 ini adalah percakapan yang tidak pernah dilupakan. It's like one car sales place in Lakewood, New Jersey. 然后就是在新泽 Jadi ada satu tempat jual mobil showroom di New Jersey, satu tempat It's out near the park east of town. 然后是在 di sebelah selatan kota tempat tinggalnya. 旁边 And I get out of the car. 然后我从车里下来， Dan Jesse Michael keluar dari mobilnya. Person I met after I saw emptiness. 然后这个人是 Itu orang pertama yang ditemui setelah melihat kekosongan. Suddenly, I can hear his thoughts. 我突然间能够 Tiba Jesse Michael bisa mendengar pikirannya. I'm like, whoa, you know. And he's like, I wonder who's this young guy. 然后这个人见到我，心里 Dan 面想， orang itu seperti bilang, oh siapa ini anak muda ini? So I can hear his thoughts. 所以我可以听到他的念头。 Michael bisa mendengar suaranya, apapun yang dia pikirkan. 念 And 头 I 都 said, 听到。 well, I like to sell my car. 我就跟他说， Michael berkata, saya mau jual mobil. He probably doesn't own it. Maybe he stole it. 然后他心想说啊， Dan si orang itu 可 pikir, 能不是他 wah 的 mungkin itu bukan miliknya, mungkin dia curi. Have a car like that was a beautiful. Terlalu muda untuk 这 bisa 么 punya 年轻怎么 mobil 可能有 seperti 这 itu. 么好的车？这很美的，很好的一辆车。 Then I'm like, oh, I got the paperwork. 然后我就说，你看我 Dan Jesse Michael mengeluarkan 证 dokumen-dokumennya. 件我都带过来了， Here's my name. 这是我的名字， Ini dia namanya. Teacher gave me the car. 因为这是我老师给 Guru 我的 saya memberi saya mobil ini. Gave him the car, but he's got the paperwork. I'll take it. 哦，他的老师怎么可能给 Ya 他这辆车？ oke, mobil itu dikasih sama gurunya, tapi dia dokumennya lengkap, ya udah diambil aja deh. He's talking in my ear, you 所 know. 以我能够 Jadi rasanya seperti orang itu bicara di kupingnya. 每一句话就好比他在我耳朵边说话一样。 And he said, okay, it looks like your name is here. 然后他说，哦，好 Oke 吧， baiklah, sepertinya nama Anda ada tertera di dokumen ini. Just I'm curious, what do you do? 然后呢，我 Saya hanya penasaran, Anda bekerja sebagai apa? I thought I shouldn't tell him I'm an Arya. Maybe they'll put me in the mental hospital. Dan saya pikir sebaiknya tidak memberitahu kalau dia adalah seorang Arya, karena nanti dikirim ke rumah sakit jiwa. 你去的。 Hi, my name's Arya Mike. Mungkinlah saya bilang nama saya Arya Mike. 正者麦克。 Then I said, I'm a cook in a church. 然后呢，我就跟他回答说， Dan Jesse Michael bilang saya tukang masak di 里 gereja. 面的一名厨子。 Then he's like, yeah, looks like a cook in 然 a 后 church. 他心里面 Berpikir, iya benar, emang kelihatan kayak tukang masak di gereja. Then I bought the car. I sold the car. 然后呢，我就卖了， Kemudian mobil itu dijual. And he gave me $100. 他给了我100。 Orang itu ngasih $100. Those days, it's worth about 5,000. 即使 Bahkan kalau sekarang itu nilainya kurang lebih $5.000. 1000美金。
静的。 And I can feel this intense happiness coming from you. 然后我能够感 Dan 受到 saya bisa merasakan betapa bahagianya, betapa senangnya orang 真的 tersebut. 很开心。 And then I said, can you do me a favor? 然后我就问他 Dan 说， kemudian Jasmika bilang ke orang itu, bisa tolong saya nggak? Like, what do you want? And 他就问说 Orang itu bilang, 你要是 mau 干什 apa, 么 perlu apa? I need to go to a jewelry store. 我就跟他说我 Saya 想要 perlu 去一家 ke 珠宝店， toko berlian. A ride to Lakewood. 能不能送我一下？ Boleh nggak saya ditebengin, kasih tebengan untuk ke sana? I'll 愿 give 意 you 为你 a, 做任何的事情， I'll give you a ride in your own car. 我用你自己的这辆车送你一程， Dikasih tebengan dengan mobil itu 然后就带我 dan 去。 diantar ke toko berlian. I ever saw him. 那是我最后 Dan 一 itu 次见。 terakhir kalinya Jasmika melihat orang. Power that you get on the same day. 那其实我 Nah, 可以 itu 讲 adalah 在你那 kekuatan 一 yang 天 Anda 的 dapat 天会 pada 给 hari 你一 itu. 种力量。 Good news for you. 对你们来讲， Berita baik untuk Anda. That power goes away that night. 那个力量在那天晚上就已经不在了， Kekuatan itu hilang malam itu juga. I cannot read your mind. 现在已经读不了你们 Saya 的心 tidak。bisa membaca pikiran orang lagi. But and by the way, in the Jing, 且顺便一提， Dan 在经中， ngomong-ngomong dalam Jing, well, you can read other people's minds without being an Arya. 顺便一提，在经 kalau 中 Anda 里头说，如果 bermeditasi 你能 secara 够 dengan 听到 baik, 别人 Anda 讲 bisa 的话， mendengar pikiran orang lain tanpa Anda harus menjadi seorang Arya. But that's another power that you get on that day, 那然而呢， Itu adalah kekuatan lain yang Anda dapatkan pada hari 另外一 itu 股力量， temporarily, 暂时的， secara sementara because of the prana. 可能是因为气 karena prananya. Next picture. 好，下一张图， Gambar selanjutnya. This is probably the most important J-Top Yeshe. 这可能是后 Ini 得 mungkin 之 hal yang paling 当中 penting 最重 dalam 要的。 kelas I'd JC. like to spend some time. We have 10 minutes. 我们还有10分钟，所以我 Masih ada 想 waktu 花点时 10 menit. 间在上面。 And this is the last one I'll tell you about today. 这就是我 Dan 今天会 ini 跟大家 hal terakhir yang akan saya kasih tahu hari ini. But I'll tell you some other day. 我还有一些 Masih 其他 ada 的 hal-hal lain, tapi nanti saya 在 ajarkan 下 hari 次 hari 再 ini. 跟大家讲就好了。 I would like to spend 2 years on this subject. 我想要在这 Jadi 个 Michael ingin menghabiskan 2 tahun untuk mempelajari topik ini. Reach the same place. 去帮助你们去 Anda juga bisa berada di tempat yang sama. In between the Buddhas and the 7 lifetimes, okay? 就是 Antara 在 Buddha dan 7 kehidupan, 中间， I was at the southwestern pillar of the temple. Southwest Pillar。我当时 Jasa Michael berada di tiang tenggara 在主殿中就是西 dari biara itu. then 看着他，对着他。 I saw emptiness in the southeastern corner. 然后我是在 Dan 南角的， Jasa Michael melihat kekosongan di sudut tenggara Again dari after the kuil. prostration. 然后在那之后我又 Jasa Michael duduk lagi setelah dia merebahkan diri untuk bersujud. To meditate again. 然后又开始 Mulai bermeditasi lagi. 冥想了。 And it's very, very specific. 是 Dan 非常 sangat 非常具 And it's like khusus. everything is dark. 很具体的，就是 Seperti 在 semuanya 冥想 sangat 当中 gelap. 一切都是黑暗的。 And then a picture came up like this. 然后一个 Dan 图 kemudian ada 像 lukisan 这 yang 样这种 muncul, 方式出来了， And it's my mom. 然后是我的母亲， yaitu gambar ibunya. Had just died about 2 or 3 months before. 然后在那 Waktu 时候 itu 我的母亲 ibunya baru saja meninggal 2 atau 3 bulan sebelumnya. 3个月刚刚才去世， And she looked, she didn't look dead, okay? She looked pretty good. She looked like 30 years old or something. 然后在这 Dan 个冥想当中，她 ibunya terlihat sangat muda seperti baru berusia 30 tahun. 好的可能是30岁左右的样子。 And she's sitting with me, 然后她跟我一 Dan 起 duduk 坐在 bersama Jasa 跟我 Michael, 一起坐下， but a little bit higher. 但是比我高一 tapi 点 sedikit 点。 lebih tinggi. And, she's looking at me strange. 然后呢，她以一种 Dilihat dengan cara yang 奇怪的 aneh. 眼神看着我， She's very happy to see me, 她看见 Sangat 我， bahagia untuk 突然 ketemu 非 Jasa 常的 Michael, 开心， like any mother. 就如同任何 seperti 其他母亲 layaknya seorang ibu. 孩子一样。 But she has this little frown. 然后她这里稍 Tapi 微 seperti 地皱了 berkerut 皱眉 sedikit dahinya. Then I realized she's very happy to see me, but she has some serious worry in her life.
然后我就意识到， Beli- 忽然他见 sang 到我 ibu 的 sangat 开心，然后他 bahagia 就感 ketemu 到 Jesse Michael, tapi ada kekhawatiran tersendiri dalam 一 hidupnya. 些担心，他真正担心的事情。 And then I realized she's worried about dying again. 然后我意识到，就是他在 Dan 担 Jesse 心， Michael menyadari bahwa ibunya Worried takut about untuk her mati lagi in the last life. 然后他 karena 担 dia 心在他 meninggalkan 的 4 上一 anak 世， dari kehidupan sebelumnya. And I'm like, so very naturally, I talk to her in my mind. 所以我很自 Dan 然的， secara alami Jesse Michael berbicara kepadanya di dalam pikirannya, Don't worry. 我就跟他说：“妈妈，不用 Ibu 担心 jangan khawatir, Don't have to worry like that. 你不需要 Anda 再 tidak harus 不需 khawatir 要像 seperti 这 itu. 样担心。 Because today I became Arya. 今天 Hari ini saya menjadi Arya, In 7 lives, I'm a Buddha. 7世后， dalam 我是 7 kehidupan saya akan menjadi seorang Buddha. Babysitting my own planet. 我会像保姆 Saya 一样 akan 照顾 mengurusi 我 planet 的 saya. 星球， I'll take care of you. 我会照顾好你的， Saya akan mengurusi Anda. Anything. 你不需要担心 Anda 任 tidak 何事。 harus khawatir tentang apapun. 然后他的脸的表情 Dan 就 kemudian 是 wajahnya berubah Ya, Ujung means seperti orang yang sangat lega. sigh of relief. 就是一种非常放松 Jadi 的。 seperti kayak bernafas lega. Okay, honey, I know you got it. 啊，亲爱的，我知道。 Baiklah sayang, saya tahu Anda bisa mengerjakannya. Kind of like a slot machine. 嗯，他有点像那个老虎机。 Dan kemudian seperti mesin 然后 slot 他走了， pergi 然后我的父亲来， dan kemudian muncul gambar ayahnya. He died a little bit after that. 他在那之后， Ayahnya meninggal nggak lama sesudah ibunya meninggal. He also looks worried. 他看上去也 Juga kelihatan khawatir. Dad, don't worry, Dan kemudian Jesse Michael bilang, 然后我就跟他说， Ayah jangan khawatir, saya akan mengurusi Anda. it's all gonna be all right. I can take care of you. 一切都会。 Kita semua akan baik-baik saja, saya akan mengurusi Anda. 我来了，我要来了， Saya akan datang. 他就这样， He looks Kemudian at me. ayahnya seperti tersenyum lebar. He go. 然后他也， Dan kemudian pergi seperti slot mesin. 然后我的哥哥 Dan 出现， kemudian kakaknya yang paling tua, And then one by one, 一位接 satu 一 demi 位， satu all the keluarganya muncul. family, 就是我家中的所有的 Orang dalam keluarganya muncul. inner conversation. 就是同 Dan 样 sama seperti percakapan sebelumnya 同样的表情， dengan They're not ekspresi yang sama. crying or something. They are just worried, you know. 他们不是说在旁边 Tidak 大哭， seperti menangis atau apa, cuma kelihatan khawatir. Don't worry, I'm like almost there. 然后我就跟他们说， Dan Jesse Michael bilang jangan khawatir, saya hampir sampai sana. 他们都， Dan mereka seperti lega, bernafas lega. Then our neighbors start to. 然后我的 Dan 邻 kemudian tetangga-tetangganya mulai muncul. The ones I know and the ones I don't want to know. 一些 Orang-orang yang saya kenal dan orang-orang yang saya tidak ingin 认 kenal. 识的邻居也出现了， Even the one who hates rock and roll who used to come over. 然后那些以前 Dan orang yang benci rock and roll dan sering mampir. By one. 一个接 Satu demi satu. Then people in my neighborhood. Dan kemudian orang-orang who I di 那些就是在我之前在家乡凤凰城 daerah rumahnya waktu dia di Phoenix, di Arizona. exactly the same mental. Dan mengalami percakapan yang sama. 完全一样的一时的对话， And then people from other cities. 以及 Dan 是 kemudian orang-orang dari kota-kota lain. And then people from other countries. 然后以及 Dan orang-orang dari negara lain. And it's all of them, all the people in the city, one by one. 然后是一座 Semua orang dari kota tersebut satu demi satu. All the people in this planet. 所有在这 Semua orang yang ada di planet ini. Now Satu there's demi satu. 8 billion conversations.然后 Short- Sehingga terjadi short, 8 much time. miliar percakapan ada 8 miliar orang. 80亿个，每次都很 Waktunya tidak banyak 时间 dan mereka lewat cepat sekali. Really fun. After the last person in this world is finished, my family dog. 然后很好玩的就是在这个星球上的最后一个人谈完 Setelah orang yang terakhir di planet 也 ini 出现了， His name is George. 他的名字叫乔治。 tiba-tiba You know, don't worry, George. anjingnya muncul. He's a Namanya basset George. hound. They have permanent worried look. 这种狗，它这 Dan 里都是 juga terlihat khawatir. 很皱的这个皮肤，所以它永恒的担心的样子的。 I'm like, George, don't worry. I'm on top of it. I got it. I 然 got 后 it. 我就是说，叫这 Dan Jesse mereka bicara kepada anjingnya, jangan khawatir, saya akan mengurus Anda. 就这样。
You know, and then one by one, all the dogs. 然后一只 Dan 一只的 kemudian 所有 satu 的 demi 小 satu 狗出现 para anjing And I'm muncul. not kidding, and I'm not lying. 我不是 Saya 在 nggak 开 bohong 玩笑， dan 也 saya 不是 nggak 在说 bercanda. Every dog in the world. 世界上的每一只 Semua 狗都出现 anjing di dunia ini. All the cats in the world. 然后世界上 Dan 所有的 kemudian 猫也 para 有， kucing di seluruh dunia. 甚至连我的猫都出现 Masuk 了。 kucing saya sendiri. And then, you know, like mice, 然后老鼠、 Dan kemudian para tikus, birds, 小鸟， one burung, by one. 一只 satu 接 demi 一只 satu. Individual conversation. 就是进行一对一的 Masing-masing 对话 mengalami 一对一 percakapan Not very perorangan. long. 不是 Nggak baik, 长 nggak 时 lama. 间 It's like a job interview with someone you don't intend to hire. 就是一下 Wawancara kerja dengan orang yang Anda tidak bermaksud 这个对话 pekerjakan. 很短的， all finished. 然后全都 Akhirnya 结束 semua kelar. Every living creature on this earth. 然后在这个 Semua makhluk hidup yang ada di bumi Same conversation. 然后是 dengan 同样的 percakapan yang sama. You know, don't worry, I'm almost there. 不用 Jangan 担心 khawatir, saya 快 hampir 到那 tiba di 里 sana. I promise you, I'll take care of you. You don't have to worry. 而且我跟你保 Saya 证， berjanji saya akan mengurusi Anda tidak harus khawatir. Don't worry. 你真的不需要担心了， I'll take care of you, 我会照顾好你的， and I can, 而且我有能力 and。I will. Dan saya bisa. And so then some dude from the next planet, 然后呢，从 Dan tiba-tiba ada orang lain dari planet lain 见了， he's like, dengan bahasa yang aneh. not really, I'm just 不是 kidding. 不是，这一点是开玩笑的。 But next planet's people, 然后呢，也就是说 Dan 下 orang-orang 一个 dari planet berikutnya, one by one, 一个阶 satu demi satu. same thing, 同样的对话， and Dan countless hal- planets. 然后覆盖到无 dengan 数的 jumlah planet yang tidak terbatas. 一个接一 Satu 个， demi satu. And that is bodhicitta. 这就是菩提 Itulah 心， bodhicitta. 这才是真正的菩提心。 Bodhicitta yang sebenarnya. Human being has that capacity, 人类是有这样的 Manusia 能力 punya kemampuan the itu. capacity to read other people's mind, 你有能 Anda 力 punya 能够去读到 kemampuan 别 untuk 人 bisa 的心， membaca pikiran orang. capacity to see 500 years ahead. 你有这个能力 Anda 看到 punya 500 kemampuan untuk bisa melihat 500 have tahun ke the depan. capacity to have a relationship with every being in the universe. 然后你是有 Anda 这 punya 个 kemampuan untuk bisa memiliki hubungan dengan semua makhluk hidup di dunia, You do have that di capacity. alam semesta. 能力，你们底 Anda 下 punya kemampuan. It's not just some sutra said that. 这不只是 Bukan hanya ada ayat yang mengatakan itu. Who wrote the sutra? 这些佛经也是有 Ada 人写 seseorang yang menulis ayat 有 tersebut. 人教了这些佛经的内容。 And I think at that moment you become a bodhisattva. 我想在那个 Pada 时 saat itu Anda akan menjadi bodhisattva. Geshe-la, that sounds like a lot of work to become a bodhisattva. 哦，格西老师，听你讲完，我觉得 Kelihatannya 菩萨 seperti perlu kerja keras untuk menjadi seorang bodhisattva. Many preliminary levels of bodhisattva. 嗯，就菩萨有很 Ada beberapa tingkatan awal dari seorang bodhisattva. 阶段的。 And Arya Bodhisattva is a lot different from what they call Maha Bodhisattva in the Heart Sutra. Chanju Samba Samba Di Chimbo. dalam sutra hati ada yang disebut Arya Bodhisattva. 在心经里面把这一类菩萨叫玛哈摩诃菩萨，大菩萨的意思， That's Arya. 这就是正者 Itu。adalah Arya. You can be a Bodhisattva and you're not a Buddha. It's possible. 对你可能是你 Sangat mungkin Anda seorang bodhisattva tapi bukan seorang Buddha. All Buddhas are already 那 Bodhisattvas. 所有的佛就已经 Tapi 是 semua orang Buddha sudah menjadi You bodhisattva. have to be a Bodhisattva to be a Arya. 你不需要成为， Dan you don't have to seorang be a- bodhisattva bisa menjadi Arya. Yeah. 你不需要成为菩萨才能成为正者。 If you're in this class, 如果你在这一堂课上， Anda berada dalam kelas ini, become a Bodhisattva on the same day, you become an Arya. 如果你在这堂课 Anda 上， akan menjadi bodhisattva dalam hari yang sama pada saat Anda menjadi 正 Arya. 者的同一天内会成为菩萨。 Okay. Baiklah. And that's all. Okay. Ya, That's all. semuanya 这就是 itulah. 我要说的。 And so for I would like to teach these things in more detail. 所以我会希望能够用更 Saya 多 akan 的 mengajarkan ini secara lebih mendalam 受这些内容， In these next 2 years, 在未来这 dalam 2 tahun ke depan. especially with my health,
terutama karena faktor kesehatan. It's I'll probably survive 2 years, but we don't know. 我很有可能能够在2年后活下 Mungkin Jesse Michael akan bertahan hidup 2 tahun ke depan, tapi kita tidak pernah tahu. Dan saya juga tidak tahu tentang Anda. So it's mutual. 这是双向的。 Ini kita nggak pernah tahu dari 2 sisi. Jesse Michael maupun murid-murid yang ada di So depan. if you try to stay, I'll try to stay. 如果你们尝 Kalau 试活 Anda 下去， berusaha 我也 untuk 会尝 bertahan, 试 saya 活 juga 下 akan berusaha untuk bertahan. Then we have a date, okay? 这样的话，我们有 Jadi 彼 ada 此的 satu 约 hari. 定，要继续约会的。 Yeah, okay. And so my general plan 所以我的总体 Jadi 计划 rencana secara umum, is I'd like to clear up the 16. Jesse Michael akan mengajarkan 16 把这 aspek. 些16项教授理顺理清楚。 Then I'd like to teach it in. We have many different organizations because there are many different kinds of people. 我们有很多 Kita 家 ada 不同的机构 beberapa macam organisasi karena ada beberapa macam jenis orang. Some people are more physical. I'm not. 有些人就是在 Ada orang yang 实 lebih 际 ke 上 arah 是更棒的 fisik, 我不 kalau 是 Jesse If Michael I sit tidak. in a chair and read the whole day, I'm very happy. 如果能够坐在椅子上，一 Michael 整天都 bisa 在阅读 duduk 的话， seharian baca buku dan merasa bahagia, senang. 我也看不见任何的理 Harus 由要真的 berdansa 这 atau 么做。 apa. But then some people prefer exercise, 但有些人 Tapi ada orang yang milih berolahraga. and some people prefer business, DCI. 有一些人更喜 Dan 欢 ada yang memilih DCI dari sisi bisnis. So generally, we created a different organization for each kind of person. 所以总体而言， Jadi Jesse Michael menciptakan beberapa organisasi untuk orang-orang yang berbeda. SC, is that a mazal or not? If it is, raise your hand. SC SC. SC, apa artinya? SC. 什么是 SC？ Arigato gozaimasu. 哦哦，那个日本的 SC 女士，你在吗？ If it's is it a deal? 啊，对，你们谈好了吗？ Just raise your hand. Oh, if it's yeah, is it deal? Ya, Okay. coba angkat tangan. We made a new organization this morning. Baru saja mereka membuat satu organisasi baru bulan ini. Sophie Chow, 啊，我们有曹莹、Sophie 曹， Tin Nguyen, 还有 Tin 越南的 Ada Ting Nguyen sama Sophie Chow. 最远处， yeah, hi. 嗨， Halo. I had this dream last night. I couldn't sleep. Okay. 昨天晚上我睡不着， Mereka bermimpi malam We all come from semalam different countries. 我们都来自不同的国家， mereka pergi ke berbagai negara We don't know each other's language. 我们都不懂 dan tidak memahami bahasanya. People sit over there. Western Yang orang Russians, Cina Ukrainians, duduk di sebelah sana, orang Rusia dan Ukraina duduk di sebelah sana. 然后呢，俄乌同学就坐这边。 And it seems to me it would be a lot more fun if we learned each other's language. 我想，如果我们能够 Akan 去 lebih menyenangkan kalau kita bisa mempelajari bahasa 会更 masing-masing. 有乐趣。 Okay, and Ama? We don't have to be fluent. 我们不需要 Kita 讲的 tidak 很 harus 流畅， lancar bicaranya. Chang bang. 你可以说 very good， 非常好嘛，也非常好。我听说肉好的说 那是俄语， ，learn a few words of the other person's. 意思就是我们去学 Kita bisa 学 mempelajari beberapa kata dari bahasa mereka. And these programs such a great opportunity. 我们这样 Dan 的 program ini merupakan kesempatan yang sangat luar biasa. 机会。 Sugeng. Sugeng, Makasih. terima kasih. Okay. then, then people feel happy. 然后 Dan 你 orang 看， merasa senang You know each other's language. 你们 kalau Anda bisa mengetahui bahasa 学彼此 masing-masing. 的语言的话， So I had a meeting with Tin and Sophie. 所以我跟 Jadi Jesse Michael ketemu Tim dan Sophie. China has 1.5 billion people. 中国有10 Dan Cina punya 1,5 miliar orang. Some people learn Japanese in their university. 有一些人 Ada yang belajar bahasa Jepang di universitasnya. Then they take a national examination for fluency. 然后呢，他们 Dan 就 kemudian ngambil tes nasional untuk kelancaran bahasanya. 语言考试统考。
Sophie Chow was number 然后 one 曹 in 英考的 China. 是第一名。 Sophie Chow adalah nomor 1 di sini. She won't. I will brag. I like Saya to brag. I will brag for her. 对，我很喜欢 Jesse 炫耀 Michael 说在 akan 这里帮他炫耀。 bicara bagus tentang dia. Gang speaks Japanese. 然后苏根也讲 Dia juga bicara bahasa Jepang Many languages. 以及其他的很多语言。 dan bahasa lainnya. So my dream is we all learn each other's language a little bit. 所以我的梦想就是希 Dan 望 Jesse Michael adalah kita belajar bahasa orang lain Those two sedikit guys are going to organize it. 所以这两 dan 个 Anda akan mengaturnya. I like to learn language while I eat. 我很喜欢 Kalau 在 Jesse Michael senang belajar bahasa sambil makan. I like to do everything while I eat. 我其实我在 Kan 我喜 makan 欢在 mahal 食 pada 堂 saat 做任何 makan. 的事情， So they're going to figure out a program. 所以他们会 Jadi akan dibuat satu program. 项目， I think we kind of mixed up the eating tables. 我们会把这个 Jadi mereka akan 学习跟用餐混在一起。 mencampur orang-orang yang ada di meja makan. Not fluent. 你不需要 Nggak harus Even lancar. just 100 words is very wonderful. 你只需要学即使 Bahkan hanya menguasai 100 kata udah cukup. Deal with Wang Xia. Where's Wang Xia? 王霞，我跟他 Jadi 有 biasa mereka punya perjanjian dengan Wang Xia. 2 Chinese words every day. 他每天给我发 Bahwa 2个 Wang 中 Xia 文 akan 单词， mengajarkan 2 kata setiap hari Months or something. 已经6 selama 个 6 月了。 bulan. One day I actually read it. Dan satu hari pasti akan dibaca. But it's so fun. 但是真的很好 Tapi 玩。 And as a menyenangkan. teacher, 所以作为老 Dan 师， sebagai seorang guru, students are so grateful 你的学生们都非常感 murid-murid 谢 Anda akan sangat berterima kasih to speak their language. 如果你去做 kalau Anda melakukan upaya untuk bicara bahasa mereka. Tin and Sophie Chow, they will design some program. 所以呢，Ting 跟 Jadi Sophie Tim 乔 dan 呢 Sophie akan merancang satu 设 program 计一些学习的项目， For these kinds of events. 然后 untuk acara ini. For this kind of event. 就 Yes. 是这个项目会放在我们这一类型的课程活动中。 And then let's try to learn each other's language. 我们一起来 Dan 尝 mari 试 kita 去 berusaha 学习 untuk 彼此的语言吧 mempelajari bahasa. 好，谢谢。 That's it, right? Terima kasih. I'd like to thank Stanley Chen. 然后谢 Dan 谢 terima kasih Stanley kepada 和三 Stanley Chen. Without him, I cannot talk to anybody. 如果没有他的话，就无法跟任何人对话。 Stanley Chen, Jesse Michael nggak bisa bicara dengan siapapun. 所以我非常非常感 Jadi 恩。 benar-benar sangat So berterima Ian kasih. Shopping are really, really fun to be around. 然后呢，跟 Dan 他和 menyenangkan 在一起 untuk 就是 melewatkan waktu 非常 bersama Stanley dan They work Xiaoping. really hard for the Dharma. 然后他们两 Dan 位 mereka 佛法 bekerja sangat keras untuk 还有我们 beliau. 线上的朋友们， Yang Thank you for online, coming. 感谢你们的 terima 到 kasih 来 sudah hadir. Venerable Phil Baker. Phil Baker. Phil Baker， Thank Phil you Baker. for- Terima kasih for still being here. 谢谢你还在 masih 这 berada di 里。 sini. 每位90岁的先生。 Okay. All right. See you guys next time. 好，我们下次见。 Sampai ketemu lagi. Baik, acaranya sudah selesai ya. Saya hentikan penerjemahan. Terima kasih. All right. So everybody, this is our last class with Geshe Michael for this entire event. 这是我们这次闭关当中最后一次跟葛西老师上课。 We still have several more hours of classes, 那下午我们还有几个小时的时间， but he will be leaving after this class. 但是葛西老师会在这节课之后就离开。 So first, let's give him a huge thank you 所以 for 首先，让我 teaching 们掌 us. 声感谢一下 Please. 葛西老师。 You know, and many people have asked me, Geshe Michael. They're asking me to ask you publicly, but 那很多人呢都通过我来问葛西老师这样一个问题。 first, please keep teaching us, 首先，第一点，请你持续的教授我们， and please stay as long as you can. 然后请您尽可能的长寿幸福的生活着。
And we're very much looking forward to seeing you in October. 然后我们都非常期待10月份可以再次与您相见。Thank you very much once again 想再一次感谢您， for teaching us, and we'll see you very, very soon. 然后一直来 Thank you. 教授我们，也很快再次与您相见。谢谢姚老师。好，请大家就座，我们有重要的事情宣布。Please keep you seated. We have a special announcement for everyone. 首先，大家知道我们这几天安排每一个同学跟老师见面拍照。First of all, you know we arrange each one to take a photo and get signature from Gisela. 而我们的老师团把自己留到了最后。But our teacher team keep them the last. 所以呢，我们现在先留下来，让我们的老师可以先离开，然后去跟格西老师签名和拍照。So please keep your seat. Let's invite all the teacher go first and get signature photo with Gisela. 只是武学社的老师，只是武学社的老师哈，只是武学社的老师。Only the teachers from Five House. 好，接下来有一件很say goodbye to friends. 好，线上的小伙伴们，我们再见，谢谢您的参与。Thank you, Geshe Michael Roach, for sharing these precious teachings with us. And thank you, everyone, for walking this path with us. As we complete this series of Arias Diamond Way classes, we invite you to reflect on what has touched you most and carry it with you into your daily life, starting from today. We wish you a meaningful continuation of the course, and thank you for being here with us at Five Houses.欢迎格西老师。